Þá erum við tilbúin eftir hlé og ég býð Helgu Láru Þorsteinsdóttur frá RÚV velkomna. Hún að tala við okkur hvernig RÚV að nota talgreiningu til þess að vinna með sín gögn og gera þau aðgengilegri en verið hefur. Þannig að gerðu svo vel. Já, takk fyrir. Ég ætla að tala aðeins verkefni sem við höfum unnið í safni RÚV með T-ROW. Og já, ég verð bara fljótt að segja eitthvað frá þessu. Ég ætla ekki að tala um það lengi. Ég heiti Helga Lára og ég er safnstjóri RÚV og ég vinn með alveg frábæru teymi fólks á hverjum degi og okkar hlutverk er að varðveita útsend efni sjónvarps og útvarps og þetta er efni sem er framleitt á íslensku. Við geymum ekki Pokémon, við geymum ekki Hús á sléttunni, við geymum ekki Matlock eða Darling. Við geymum íslenskt efni og höfum gert í áraraðir. Skráum tónlist líka í safninu og tökum á móti fólki á hverjum degi sem er að leita til okkar eftir alls konar útvarp eða sjónvarp. Við geymum 72.500 segulbönd í safninu sem er útvarpssafnið sem er tekið upp á árunum cirka kannski 1950 til frá 1950. Bæði Rás 2 og Rás 1 alls konar upptökur. Svo geymum við 36.000 myndsegulbönd sem eru svona vídeóspólur við það. Í gagnagrunninum okkar er ríflega 1 milljón skráa. Morgunútvarpið í morgun til dæmis er 1 skrá. Á hverjum degi þá bætast við svona 160 skrár í safn og það er blanda bæði af útsendu efni, morgunútvarpið í morgun og svo líka eldra efni, lakkplötusafnið okkur til dæmis. Og þarna þessi 3 flokkar undir, það er sjónvarpið, útvarpið og tónlistin. Skráningin á þessu eldra efni er alls konar. En forsendan fyrir því að við getum leitað í safninu er að efni sé skráð. Hérna er dæmi skýrslu sem er svolítið lýsandi fyrir þetta eldra efni sem við erum að vinna inn í gagnagrunn okkar. Og hérna sjáum við, hér er spóla sem heitir M7098 og þetta er svona spóla. Og nánari upplýsingar efni er að finna í kolli Bjarna Fel. Hann dó árið 2023. Blessuð í kast. Og hvað á ég að gera með spólu M7098? Þegar ég er búin að yfirfara með starfið form. Á ég að horfa á leikina? Hver skoraði markið? Þá er ég með Facebook-opið, Íslendingabók-opna. Þetta er raunveruleikinn sem að teymi mig. Já, svo garður.is og líka stundum hjálparkvöldin. Þetta er bara svona. Þetta er flókið og við viljum auðvitað og okkur ber samt lögum að hafa efni aðgengilegt. En það verður aldrei aðgengilegra heldur en það gengið frá okkur. Og mér finnst ekki æði til að fara yfir allt sem við þurfum að fara yfir og greina og gera aðgengilegt. Það bara yfir það. Daginn, eða fyrir 2 árum eða 3 árum, þú sattum 12.000 segulbönd úr safni útvarpsins í yfirfærslu, fengum til þessi styrk frá Miðstöð starfræðinstöð Sunda. Og þetta jafngildir 12.000 klukkutímum af efni, eða 500 heilum sólarhringum, eða 1 heilu ári og 4 mánuðum. Án þess að maður fara á klósetti eða fá sér vatnsglasið. Þetta er bara rosa mikið af efni. Það er skráð svona. Konur líklega sem sátu og vélrituðu og það er margir hillumetrar til af svona spjaldskrá á pappír. Hvernig kem ég þessu inn í gagnagrunn þannig að efni verið leikabært pappír? Bara smá kunst. Og þetta er dæmi skráninguna í gagnagrunnum okkar og hérna veit ég þó að ég er búin að vinna einhverja vinnu, það er búið að
skanna inn OCR, lesa eitthvað hluta þessum spjaldskrám og við erum með fólk í vinnu sem getur þá fært inn þau gögn inn í gagnagrunnin og þetta það sem ég veit. Erindi. Séra Gunnar í Laufásveg 1. Veit ekki hvenær, en erindi. Ég veit 10 mínútur að lengd. Hvað og hvað? Hvað fjallar hann? Hver var séra Gunnar í Laufásveg? Hver tíma til að fara að googla það? Við sendum þessa hljóðskrá sem við höfum þó yfirfært til Tiro. Tiro máltæknifyrirtæki, eitt af þessum frábæru fyrirtækjum sem hafa sprottið í kjölfarið á þessum æðislegu verkefnum. Og Tiro tekur hljóðskrána og lætur tölvuna sína hlusta á hana. Á nóttunni og daginn hratt. Skila mér texta með öllu sem það heyrist sagt. Og þarna get ég lesið bara nákvæmlega góðir hlustendur 11. mars 1839 fæddir prestshjónin í Laufásvegi við Eyjafjörð, sonur og var hann látin heita Gunnar Jóhann. Gunnar í höfuð og svo framvegis. Þetta er mjög nákvæmt og þetta er flott. Svo bið ég Tiro að skila mér samantekt á öllum þessum texta. Okay? Og ég fæ lykilorð og ég fæ nöfn fólksins sem kemur fram í upptökunni og svo framvegis. Svo, í frábæru samstarfi við Tímarf.is og þetta stendur Örn og hans frábæru teymi, þá er búið að skanna inn og gera aðgengilegt á Tímarf.is alla dagskrá útvarpsins og núna erum við að vinna í að gera dagskrá sjónvarpsins líka aðgengilega þarna. Og þá gat ég flett upp þessum Ólafi Ólafssyni og fundið erindi séra Gunnar í Laufásveg. Bingo! Þetta var skýrdag 14. apríl árið 1949. Þá þetta erindi flutt. Hvað ger ég? Þegar eftir gagnagrunni minn og ég segi það var 1949. Þetta var þessi Gunnar, fæddist 1800 og hérna sé ég samantekt unnið með talgreiningu frá Tiro og ég komin með eitthvað smá kjöt og bein. Og ég fer að fljóta að vinna þetta. Ótrúlega gefandi, þetta er svo vaskað upp. Og þessi vinna, hún skila sér lóðbeint í dagskrárgerð. Þá eru menn eins og Illugi, sem þið þekkið væntanlega, og fleiri, sem að sitja núna, það allir starfsmenn RÚV með aðgang að þessum gagnagrunni og almenningur jafnframt, þið getur komið og skoðað hann upp á RÚV. Og þá verður miklu auðvitað að leita. Og leit skilar miklu nákvæmari niðurstöðu. Þetta verður þetta opnar gögn sem við hefðum annars ekkert haft tök eða tíma til þess að gera svona aðgerð. Svo ætla ég að segja ykkur frá því að við erum líka með auðvitað sjónvarpið og við höfum verið að yfirfæra þessi myndskeifubönd hægt og rólega. Við erum núna þessa dagana að setja upp aðstöðu, við erum að leigja tæki frá Austurríki til að yfirfæra restina af sjónvarpsefni RÚV. Og þetta gerast bara mjög hratt. Og meðal þess sem þetta mun leyfa okkur að þróa máltæknilausnir fyrir íslenskt táknmál. Þannig að það er ekkert safn sem geymir jafn mikið af gögnum íslenskt táknmál eins og RÚV. Og við erum núna komin í samstarf við HR og HR í svona 3 ára þróunarverkefni. Það eru svona máltæknilausnir fyrir íslenskt táknmál sem er mjög spennandi að taka þátt í líka. Já. Hvernig lausn? Þú veist, við erum þá að verða til. Þá gerir ég ráð fyrir, nú er ég ekki, kann næstu ekki að það segja náttúrulega, þá er hugmyndin svo að þeir sem eru ekki heyrandi geti gert sig þá skiljanleg í gegnum væntanlega eitthvað myndform. Þannig að ég geti þá skilið það sem þú ert að segja og þá þeir sem eru ekki heyrandi
það þetta takmarkið. En þetta er þróunarverkefni, við erum á upphafsstað í þessu þróunarverkefni. Það er mjög spennandi. Já, og annars sem ég ætlaði líka að segja að Dagskrá sjónvarpsins þetta er núna smá saman verið aðgengilegir á tímarit.is sem það er hægt að fletta upp og sjónvarpið verið 60 ára núna þessu ári það er flott að henda hérna. En bara já, átálkarningar á þessu efni safninu okkar þá myndi okkur takast að skrá og greina efni sem við varðum og greiningin er bara forsenda þess að hægt sé að nota þessu gögn. Og án hennar þá væri þessu gögn í rauninni alveg óaðgengileg. Og þetta er alveg vel áætlunarvirði ef að eitthvað ég ætla að nýtast. Ég ætla að ég myndi að halda lengra, bara allt skrá og allt yfirferð. Það er bara... Ekki fara. Kæra þakkir. Kannski vil einhver spyrja þig eitthvað. Það getur verið að segja þér eitthvað. Ég veit ekki. Einhverja spurningar? Já. Það er bara spönns. Já, hvernig aðgengi síðan að þessu? Hvernig gerur stefnan með það? Já, stefnan er auðvitað að reyna að hafa þessu mest aðgengilega. Og við erum bundin í mörgum tilvikum höfundarétti, við erum bundin við líka tækin sem við erum með núna, þau eru svolítið takmarkandi. Safnið er opið almenningi og öllum á hverjum degi í Efstaleiti. Það þarf að bóka heimsókn. Hver sem er samt fyrirspurn og við reynum að svara öllum eins hratt og örugglega og kostur er. Fantasían er þetta að hafa þetta bara fleitabært og aðgengilegt á internetinu, en við erum ekki komin þangað. En eru skráðnar, væri hægt að spjallskráðnar eða það til að fá upplýsingar hvað er til, svo að það er búin að finna meðan sér að kunna í nöfn og síst? Já, ertu að tala bara lýsigögnin? Lýsingar? Já, lýsigögnin og hljóðskrárnar eru þetta aðgengilegir í þessum gagnagrunni upp á RÚV. Ég get sagt þér þessi lýsigögn og óskar eftir því bara með tölvupósti ef þú spyrir það. En við viljum helst að lýsigögnin verði aðgengileg bara á netinu og ég var að funda þetta bara síðast í morgun. Við erum að leiðinni ánga þetta, við erum ekki alveg komið ánga. Þá þurfum við að aðgengileg þó sem kannski að útvarpsefnið sjálfur eða hvernig við til? Já, það er kannski, það er næsta stig, eða næsta lag á þessum lauk. Já. Ég er bara svo forvitin hvernig er það að forgangsraða eða skipuleggja yfirfærsluna á myndefninu? Eru þið með, ég er bara tímalínu? Já. Hvernig veljið þið? Tökum allt. Og við erum bara á fréttaspólunum núna, út af því að það eru flóknistar hvað var það tímakóða. En við bara, það er bara fólk sem situr bara allan daginn núna með þessa turna og bara mókar í fólk. Já. Þið leiðuð tækifæri þegar tæki núna. Í staðinn fyrir að senda þetta út þá fenguð þið tæki hingað og hvað það hafa lengi? Þangað til að vera búin í 18 mánuði. Þurfum við ekki að skila það eftir einhvern ákveðinn tíma? Jú, þú veist, ég ætla ekki að leita fyrir ykkur. Ég er með kontakta á geggja lið sem að elskar Ísland, vil gera allt fyrir okkur. Þetta er miklu hagstæðara að gera þetta svona heldur en að senda spórnar á landi. Þetta er líka miklu öruggara. Við erum með gögnin hjá okkur allan tíman. Það er verið að klára samningum nýja gagnastæðar hjá RÚV þannig að það er pláss fyrir þetta hjá okkur. Þetta bara, það breytir öll. Eru að gleyma þetta í skýi eða eru með svona kvöldum aftengdum? Þetta eru bara gagnastæður, þetta eru bara vélar sem að... Eru það á játni, eins og sagt? Það eru á játni. Eftir því sem ég kemst næst, en ég verð að sleppa tökum og treysta þarna, þú veist, það er... Já, við lærðum þetta eins og bá okkur, við vitum ekki hvað við það. Ég lærði bara orðið sko á játni, það er eitthvað svona, veistu... Ég skilði, já. Er í skýinu. Já, nei, við erum ekkert að senda þetta eitthvað til Ameríku. Nei, það er á játni heima. Nei. Yes. Ok.
En núna þegar þið að vinna þetta og það þetta kunna alveg stöðu hjá okkur upp á Rúf, maður að koma þangað, bóka tíma og gera brúnbæðinsi og svona. En eru þau aðgengilega jafn nóðum þar? Svona, er það tildulega fljótt? Þetta sem við erum að yfirfæra núna? Sem gera núna, já. Já, þú veist, það er... Þannig að það fer bara inn í gagnagrunnin hjá ykkur bara strax? Nei, já, inn í þann gagnagrunn. Nei, þú veist, þetta er aðgengilegt hjá öllum sem eru að vinna á safninu, þau geta það bara sótt og... Já. Þú veist, það er nefnilega málið. Núverandi gagnagrunnur sem við erum að vinna með, hann er svo gamaldags og brautirnar inn, þetta er svo Miklabraut væri bara, þú veist, akrinni sikur áttina. En við erum með 15 rútur sem við viljum koma, viti, og það bara ekki pláss. Getur þú sagt okkur aðeins meira frá þarna Píró? Ég sé þetta sem var ótrúlega magnavarnið. Við erum með þarna fullt af skólum í okkur, leikur á þúsundum. Já. Og oft vitum við hvað stendur, eitthvað það stendur skólanum merkt. Við erum búin að yfirfæra og svo geymum við skrána og notum við upplýsingarnar sem stóðu skólinni og þetta er geymt í gagnagrunni hjá okkur. Og skrá og svo framvegis. En svo erum við allar þessar spólur sem er óþekkt. Það er nokkuð stafgólf á spólum. Já. Sem setur bara óþekkt. Já. Og þá séum maður þetta alveg sem frábæran hlut til þess að fyrirbæra til þess að kaupa þjónustu af einhverjum til þess að búa til textaskjal sem parast örugglega við hljóðskjalið og þetta eru gögn sem nýtast líklegast í svona málheildum og öllu ég veit ekki hvað og hvað. Og hérna... Getur þú ímyndaðir hvað verður margir dagskrár menn til dæmis á Rás 2 sem að, tökum dæmi bara Illugi Jökulsson, býr til frjálsar hendur, þátt eftir þátt, en þetta er alltaf að skrifa ykkur skýrslu um það. Skýrslu? Nei. Og svo er hann bara eitthvað, ég byrjaði með frjálsar hendur 1986, hvar eru þættirnir mínir? Ég bara, getið þið ekki, og ég bara, alltaf bara hlusta á þetta allt núna. Bara, aðeins, þú veist. Nei, við sendum þetta allt í talgreiningu, af því það stóð bara skýrslu vantar. Og nú er ég búin að láta alla þá þætti í talgreiningu og svo dunda ég mér við það þegar ég er ekki að gera eitthvað annað og við erum með þetta að tína þessi gögn inn, gera leitarverð og ég finna bara, þú veist, að það nýtist svo vel inn í alla dagskrárgerð og inn í alls konar rannsóknir og við viljum að háskólanemar komi til okkar og nýti gögn. Það er ekki lífið og svona fréttaþættir og allt svona sem er komið. Þetta mun gera alla umfjöllun miklu ríkari. Já. Hvað með skráningu þessu nýju efni? Er það bara fyrir það í talgreiningu voru leið eða? Nei, það er, þú veist, það gerir fólk, þú veist, skrifar og setur strax út eitthvað. Þau eru ekki skýrslunar eða? Já, en þú veist, það er ekkert mál. Já. En við getum alveg talgreina allt, við bara, þú veist, við þurfum líka bara að vanda okkur hvað, já, Guðbrandur. Já, ég var að nefna fyrir Tíró, bara síðasta þriðjudag var Edís og Tíró með fyrirlestur hjá fyrirlesturinn sem er að gengja yfir á YouTube-rásun okkar og það ekki einu svona að kaupa þjónustuna. Þessi talgreinar eru, þú getur bara skráðið og nota það á þess að borga þeim. Það er svona grænt takk upp í háttum hjá þeim, þykja gjarnan framlög, sérstaklega að vera að nota svona þjónustu frá þeim með skrifið þeim með hringið og biðja aðstoða ykkur. Það er ekki gjaldskrá fyrir það, en það er bara svona frjáls framlög. Þannig að það er, og talgreinarnir eru opnir. Bara, já, okkur öllum að kostna af þessu. Þannig að það er alveg frábært. Hvernig er með skýrsluskrif núna? Já, einmitt. Hvernig var það ekki á fyrir að sé betur skrif núna? Þeir eru miklu betri núna og þegar að, þú veist, eins og til dæmis Andri Freyr eitthvað í morgun, hann skrifar eitthvað, þú veist, í dag talaði ég við BBB og þessi kom og sagði mér þetta, enter. Það fyrir inn í einhver kerfi og það mígrerast sjálfkrafa inn í gagnagrunninn í salnum. Þannig ég er ekki í dag, eins og ég var því að byrja að vinna í RÚV, þá vorum við svolítið mikið að hlusta. Við hvernig Sigurlaug Margrét Jóhannsdóttir að tala eitthvað. Jú, ég veit ekki. Og þá var Facebook, er þetta ekki hérna? Eitthvað svona, það er búið. Já. Ok, eins og við bara dagskrána fyrir bæði sjónvarpið og útvarpið. Ég er strax byrjuð að nota þetta ofboðslega mikið. Bara leið. Ég var að nota þetta í fyrirlestri í vikunni og bara eitthvað Svava Jakobsdóttir gjörðu svo vel allt sem er órannsakað og óskoðað vinnu hennar hjá RÚV. Hún er bara að reyna Takk Örn. Þeir frábært þeim. Nei, bara þetta er að gagnast leið. Svakalega gagnast fyrir okkur líka. Bara því líka. Ekki bylting, sko.
Ég ætla að Guðmundur Morgundar sér þetta nefna mest bara tímarit.is. Já. Opnunar, Já. málun, það er veðrið, það er færðin, heldur fréttir og svo kemur eitthvað úr tímarit. Tímarit. Elsku þess. Herru, kæra þakka fyrir þetta. Þetta var En þá er það Steinþór að koma og finna glæði sér. Þetta er hérna saman. Ég var þeim stæði fyrir það. Þú finnir það þessi bór. Steinþór frá sem kemur frá Klarinn og ætlar að segja frá Klarinn og gögnum. Þetta er staðan, sko? Já. Svona, kann einhver að setja í fullscreen, það takk í það. Fínt, svona. Við erum þessi lagi. Allavega, ég ætla að tala Klarinn og hvernig gögn, þetta sérstaklega málgögn, eru hýst þar fyrir hvernig það og hvernig fólk getur geymt gögnin sína þarna. Til að byrja svona til að allir séu á sömu blaðsíðu og vita hvað Klarinn þá ákvað ég að reyna að það verður að lýsa svona kannski struktúrnum og markmiðum og leiðum hjá Klarinn sem kannski svolítið svona þreytandi upptalning, þannig að ég reyndi að finna einhverjar hliðstæður í sögunni svona til þess að gera þetta skiljanlegra. Vonandi það ekki rugglingslegt samt, prófum það. Svona til að byrja, hvað er Klarinn, Erik? Stækka þetta hjá mér, ég sé ekki hvað framlega hérna á skjánum. Svona, hvað er Klarinn? Þetta er sem sagt evrópskur rannsóknarinnviður og þetta stendur fyrir Common Language Resources and Technology Infrastructure og þetta er sem sagt Erik sem er ákveðið svona fyrirbæri. Það eru margir innviðir, evrópskir innviðir sem heyra undir þetta European Resource Infrastructure Consortium. Það eru Klarinn miðstöðvar í 27 löndum, svona í öllum ríkjum Evrópusambandsins nema Írlandi og svo í EES-löndum nokkrum og Suður-Afríku og nýlega á Indlandi. Það getur þetta þessu 2008. landið. Markmiðið er sem sagt að öll stafræn mál föngubúnaður frá Evrópu séu aðgengileg á einum stað til þess að auðvelda og bæta rannsóknir í málvísindum og í stafrænum hugvísindum. Ég ætla að tala stafræn hugvísindi hér frekar en málvísindi. Því að það er hægt að skoða að nota þetta í miklu meira heldur en bara málfræðirannsóknir. Þegar fólk setur inn gögn eða gögn er komið þetta fyrir, þá ákveðnar kröfur sem fylgt í frágöðum gagna. Þetta sé á stöðlugum gagnasniðum og ítarleg lýsugögn. Helga Lára var að tala lýsugögn á það er mjög mikilvægt að gögnin sé lýst svo við vitum að hverju við erum að leita og til við finnum það sem við erum að leita að. Og svo eru leyfismál líka, þau þurfa að vera skýr svo að fólk viti hvernig það megi nota gögnin. Á Íslandi sem sagt Klarinn miðstöðin hjá Stofnun Árna Magnússonar í íslensku fræðum. Það er þannig í öllum löndum, það er ein stofnun sem er leiðandi aðili og svo eru aðrar sem tengjast. Ég er nýbúinn að taka við sem landsfulltrúi Klarinn og ég hef ekki haldið fund með þessum stofnunum ennþá en þeir sem eru hér frá þessum stofnunum geta búist við kannski að ég reyna að búa fund í ágúst-september. Þannig að ekki þarna taka það illa. Hvernig er Klarinn fyrir fræðimenn, hvernig getur það nýst fræðimenn? Fáir fræðimenn í stafrænum hugvísindum hafa mikinn áhuga á stöðlum og gagnasnið eða sniði gagna. Þeir vilja grúska, fara í sínu og skrifa greinar, rannsóknir. En Klarinn hins vegar hefur mikinn áhuga á stöðlum og gagnasniði fyrir fræðimennina, sem sagt að tekur að sér þennan áhuga fyrir fræðimennina. Það gerir kröfum ákveðin aga, stöðlu lýsigögn, stöðlu gagnasnið og svo varanlegt auðkenni sem ég átti að tala meira um eftir sem er mjög gagnlegt fyrirbæri. En þessi agi er einmitt nauðsynlegur til þess að leiða fræðafólkið út úr einhverju svona kaotísku umhverfi, skipulagsleysi og inn í skipulag. Einhverju umhverfi sem er svo ef það er engin strúktúr þá safnar kannski hver og einn sínum gögnum með sínum hætti
deilir þeim kannski með einhverjum sem það þekkir eða deilir þeim ekki og ef að gögnum er deilt þá þurfa þeir sem nota gögnin kannski að byrja að reyna að finna út úr því hvernig að vinna með þau, hvernig að nálgast vinnuna með gögnin og við viljum ekki svoleiðis heim, við viljum opin vísindi sem byggja á skipulagi og innviðir á borð Clarín eru sem sagt það geta verið leiðarljós eða varða á þeim vegi. Við búumst ekki við því að einstakir hugvísindamenn eða málfræðingar gera þetta allt saman sjálfur upp á einu spýt, þannig að þarna geta fengið leiðbeiningar og hjálp. Ef við horfum svo aftur í tíma þá sjáum við kannski að það, svo við tökum dæmi að greina stór textasöfn sem við höfum verið að gera svolítið eða málfræðingarnir í Árnastofnun og sumir í háskóla. Það að gera það krafðist tækja sem kannski fáir höfðu aðgang að fyrir ekki mörgum árum síðan. Þurfti sérhæfðan tækjabúnað, stórar tölvur og eða þess að í þeim tilfellum þar sem að svona rannsóknartæki voru til og svo auðvitað sérþekkingu og til þess að geta gert þetta þurfti oft kannski að beiðast ásjár þeirra sem stjórnuðu rannsóknartækjunum. En rannsóknarinnviðir eins og Clarín eru hins vegar til þess ætlaðir að komast út úr slíku umhverfi, færa rannsóknartækin í hendur fræðimannanna. Með að hinn stafræni verkalýður stjórni rannsóknartækjunum. Hvernig Clarín byggt upp? Það sem sagt, eins og ég sagði, samstarf sem byggt upp á fjölda Clarín-miðstöðva og í hverju landi hópur stofnana sem stendur að Clarín og einhver ein stofnun leiðir samstarfið á hverjum stað. Þannig að hver miðstöð stýrir það með sínum hætti hvernig hún nálgast söfnun gagnanna og það er aðeins auðvitað rannsóknaráherslum í hverju landi og á hverjum stað og hjá stofnunum náttúrulega sem er að vinna þetta. En sameiginlegar áherslu samstarfsins er hins vegar að samræma það hvernig hlutinni virka, sem að kalla interoperability og ég fann ekki alveg íslenskt orð yfir. Allir ætti að fylgja sömu eða sambærilegum stöðlum fyrir sambærileg gögn. Lýsigögn eru samræmd og frágangur samræmdur, þannig að einhver sem er vanur til þess að vinna með íslensk gögn en á Íslandi, hann getur áreynslulaust farið í það að vinna með sambærileg tékknesk gögn, jafnvel á hans að skilja tékknesku. Þannig að þarna er sem sagt svona dagskrárvaldið eða umræðan á hverjum stað er frjáls en það er svo samstæða í verki. Næsta sem ég kannski tala mest það er það að öll gögn þurfa að fara í varðveislusafnið á miðlægt varðveislusvæði sem er dreift á þessum, það er varðveislusvæði á hverjum stað en síðan er miðlæg veita sem þú getur að vera í gegnum. Við getum ímyndað okkur aðstæður þar sem að einhver er að sinna einhverjum rannsóknum og að lokinni rannsókninni þar sem gögn hafa verið til, þá eru þau lögð inn í varðveislusafnið. Þá er þetta að vísa í þau með þessu varanlega auðkenni. Varanlega auðkenni er eitthvað sem breytist ekki. Við setjum gögn á einhverja vefsíðu, síðan er vefsíðin lokað eða hún færið eitthvað og þá er ekki hægt að nálgast gögnin þannig og þú ert að finna út í hvað er þetta. Með varanlega auðkenni þá er bara eitthvað auðkenni sem gagna sem þú fær og þó að vefsíðan breytist einhvern veginn seinna eitthvað eins og það að þá er hægt að færa bara vísununa í þessu auðkenni þannig að þú getur notað þetta til að vitna í gagnasafnið eða vísa í gagnasafnið í greinum sem er skrifið eða hvernig sem það er. Svo aðri getur líka komist auðvitað gögnunum, staðfest niðurstöður ykkar eða hafnaðir og vísindin þannig verða opnari. Og svo getur aðri líka auðvitað tekið gögnin og nota þess að vinna með sínir eigin rannsóknarspurningar. Þannig að engin gögn eiga að þurfa að súrna á einhverjum hollendiskum og skemmast það geta í rauninni allir lagt til málgögn, lagt þau inn og fengið aðstoð við að forma þau rétt og búa til lýsigögnin til þess að aðri geta notað þau og svo til þess að það geti sagt frá einhverjum rannsóknum sem byggja á þessu gögnum þannig að það sé auðvelt fyrir aðra að staðist þær. Þannig að hugmyndin er að allir geti lagt til gögn eftir getu eða eftir því að þeir eru með þetta styrki eða fjármögnun til þess að vinna gögnin. En svo geti allir aðrir og þeir svo líka tekið til sín gögnin eftir þörfum, rannsóknarþörfum og þeir geta svarað sínum rannsóknarspurningum. Þannig að það er komið svona undir titill fyrirlesturins, starfrænir hugvísindamenn sem er þá ekki starfrænt fyrirspurning, það er fólk sem til að starfrænt hugvísindi
í öllum löndum, eða minnst 27 sameinast þarna þetta. Og svo spurningin, þetta svona hugmyndin á baku þetta, hvar þetta dót allt og hvernig get ég notað það? Við hýsum gögnin sem sagt í varðveislusáttmáli Clarin.is og hérna er sem sagt linkur á það, ég kannski fer náttúrulega inn bara á eftir. Og við erum svona vottuð Clarin tæknimiðstöð, hvað þýðir það? Það þýðir að við þurfum að uppfylla alls konar skilyrði og vottanir til þess að tryggja öryggi gagnanna, tryggja þau týnist ekki eða guðuborð eða hverfi og tryggja aðgengi að gögnum. Allt sem lagt inn, einhver leggur eitthvað þarna sem þeir sem getur gert, hvort sem það gagnasafn eða einhvers konar verkfæri eða líkön sem náttúrulega algengara. Það yfirfærið og það fyrsta leið og þarf að kanna hvort að einhverjum ákveðnum stöðlum sem fyllt. Það þurfi ekki að vera, það ekki einhver einn staðall en það sem sagt fyrir ákveðna tegundur gögnum þá kannski svona nokkrir sem koma til greina en best að sé það sem algengt og sem fólk þekkir. Ef við sérstaklega erum að tala verkfæri eða líkön þá einhver sem prófar þetta, sér hvort það virki og ef þetta virkar ekki eða sá sem prófar það getur ekki fengið að þetta virka þá sendir það tölvupóst tilbaka og þetta virkar ekki, ég get þetta ekki. Stundum komast verið víst virkar þetta en okkur finnst þetta ágætt að sá sem að skoðar hann hefur áratugað reynslu forritað hefur áratugað reynslu þannig að ef hann getur ekki notað það þá eitthvað sem þarf að laga. Og svo þarf að vera einhver lýsing og leiðbeiningar sem byggja þess og það skoðað til að kanna hvort það dugi til. Eru leiðbeiningarnar að lýsa þessum að lýsa hvernig við getum notað þetta almennilega, þannig að skiljanlegt og er lýsingin fullnægjandi. Í fyrra byggum við nýtt andlit á þetta varðveislusafn til þess að reyna að auðvelda aðgengi. Það voru svona fast undan því að varðveislusafn væri þungt og flókið, erfitt að finna eitthvað. Og við byggum til þennan vef sem heitir Málbankin og smetta á það, það gerist slott. Þarna sem sagt sum af gagnaðarsöfnunum og sum af verkfærunum sem á Clarin. Við veljum það inn og hugmyndin að tvískipta þessu. Þetta svona ennþá í þróun, tvískipta þessu þannig að fólk getur annaðhvort valið einhvern svona ham sem ég í rannsóknum og þá færa þau gagnaðarsöfn sem við höldum að sé líklegt að sé að leitað. Það eru ítarlegri skýringar og kannski svona tillögur eða notkunardæmi þarna inni eða eiga að vera þar. Og svo þeir sem eru einhvers svona þróun, tækniþróun, þeir fara þá í þann ham. Það verið bara að vinna í því þessar dagana að skilgreina hvernig við að skipta þessu. Og þetta sumt sem er á báðastöðum og sumir kannski sem eru í rannsóknum sem myndu vilja skoða þessu í þróun og auð. Svo náttúrulega sumt sem er inn á varðveislusafninu sem við setjum ekki þarna inn ef það bara vegna þess að það kannski viðdelingar og úrrætt en það getur náttúrulega allir farið að skoða það nánar líka. Hugmyndin með þessu að gera efnið aðgengilega fyrir notendur. Já, við það Þó við séum með þessi gögn hérna heima, það 300 og eitthvað gagnarsöfn og verkfæri þarna inni á varðveislusafni hjá okkur að þá náttúrulega miklu meira í útlöndum og það leitarvél sem heitir Virtual Language Observatory sem miðlæg og leitar í öllum varðveislusvæðum Clarin og þar eru held ég svona cirka milljón færslur. Og hér hægt að leita að við getum til dæmis bara að prófa að finna segjum bara digital humanities. Og svolítið tilvíðankennt hvað fólk setur það undir. Það eru 6 gagnarsöfn sem eru merkt svona og hér sjáum við til dæmis korpus með bæklingum frá lettneskum kommunistum, fjórðartögnum. Online dictionary, þetta mjög handvalskemmt þarna en við gætum líka að leita að
að einhverju svona miklu skýrara, segjum þetta skýrara OCR. Það er mjög tilvíðanlegt kennt hvað lendir í þessu sko, og það er eitthvað sem er í skoðun. Það var að ræða þetta á fund að þetta væri hvernig fólk skráir þetta, það er mjög ómarkvisst og ekki anda þarna hugmyndafræði. Þannig að það þarf að laga það, en það er eins og það er sko, eru flokkarnir miklu skýrara, en það er mjög skemmtilega leik í þessu því að þá getur maður grúskað sem að nota skemmtilega og hérna sjá þessum human annotated dataset og scanned images and closer textual network documents. Það er alls konar dótatinni sem er hægt að nota í öllu. Það er náttúrulega hægt að skilgreina nánar ákveða að ég bara leita á einhverju ákveðnu tungumáli eða þarna eða hvað sem það er. Þannig að það er alveg fjármálið. Og ef að fólk setur eitthvað inn í málbankann, inn á varðveitssvæði á Íslandi, þá dettur það þarna inn líka þannig að einhverjir útlættum finna þetta. Það er svona svo auðvitað þessi fair prinsip sem að margir kannski þekkja. Findable, accessible, interoperable og reproducible. Svo erum við líka með í tengslum með þessi gagnasöfn, náttúrulega stór hluta gagnir sem eru þarna textagögn og við rekum málheitavef á málheiti.ráðstofnun.is. Það er risamáltinn sem var nefnt hérna áðan. Nýjasta útgáfan er 83 milljarðar responsorða og svo eru 7 aðra málheitir, 19. málheit sem eru textur úr dagblaðum og tímaritum af tímarit.is frá 1800 til 1920. Málheit síðari alda, það er náttúrulega síðari aldir í þessu samhengi eru svolítið langt síðan, 1550 til 1850. Þetta er í vinnslu í samvinnu við Landsbókasafnið og Þjóðskjalasafnið. Það er eitthvað komið þarna inn og það er meðal annars úr handskrifuðum skjölum og svo skjölum sem eru á frakturfleiri og þessu fleiri. Kíkt hérna inn og skoða hvernig það virkar. Þetta er ekki bara að nýtast í málfræði þó að það sé náttúrulega hægt að leita einhverju svona þetta er kannski það var þetta er bara að leita nákvæmlega þessu orðmynd, það er kannski eitthvað meiri flóknara og það var aflamið og svo skulum við segja hérna frekar fall er fall og það kemur út á þessu 24 niðurstöður, það var lamið mig það var líka lamið hann hérna og þetta leitar sér í þessum korpus og við sjáum hvað ég hættir að blond það er sem ég kallar sko erfitt að fletta hérna og síðan er það Twitter og huga og í mókanum, já þetta er þetta að vera að tala þetta þannig að skrýtna fyrirbæri ekki raunverulega dæmi fyrir eins. Það er að gera svona þarna ef maður er að skoða málfræði og leitirnar í þessu náttúrulega málfræði sem er að nota eru margir að vinna miklu flóknari leitir og skoða eitthvað mjög sérstakt sem er hægt að gera þarna en síðan er líka hægt að skoða fyrir þá sem eru til dæmis að velta fyrir sér sem eru í til dæmis fréttamenn eða þarna sem við segja lemma Jónsson og svo skulum við segja bara hérna endurtaka eins og til finnum þá bara eitthvað orð hérna á milli, 1 til 5 og svo setjum við hérna einars hrapp og hérna og einhverjir merkilegri vísindamenn en ég, þeir getur nú kannski gert eitthvað gagnlegra með þetta. Sjá, kemur út úr þessu. Sko þá sjáum við hérna bara einhverja texta, eða getum við fundið í hvaða textu við höfum verið að tala þá hérna saman. Það er komma, það er hérna á milli í leikstjórn,
eða svona fórstuðar og það eru bara þessi 2 nöfn í hvaða falli sem með 1 til 5 tókum og milli sem þá greiðmerki eða áð. Og svo þetta að gera náttúrulega alls konar miklu fleira ef við þurfum að skoða ákveðið, þú veist, að skoða þetta álverum og hvernig einhverju tiltekinn að meðláði við. Og spyrja bara hvað lemma, hvað Já, lemma uppfluttmynd bara, eins og orðabókarmynd. Þarna í þetta eru nafnorð þá það bara nefnum all eintölu. Það sama myndin og myndi sjást í orðabók. Og þá finnur hún allar orðmyndir orðsins. Ef ég segi bara orð, þá kemur orðmyndin eins og hún birtist í textanum. Eða svo þá ég að leita orðmyndin eins og hún birtist í textanum. Ef ég vil lemma hérna, þá birtist orðið í hvaða mynd sem eintölu eða fleirtölu. Og svo hægt að skoða, síðan þurfið ekki eins og að leita, eða þarf ekki eins og að leita orðum. Það er hægt að séð bara hvernig stendur lýsingur orðið við hliðina á nafnorðið í þessu falli og eitthvað í leita eftir setningarstruktúr eða hvaða lýsingur orð standa við hliðina á Davíð Oddsson, eða eitthvað. Svo maður ekki gera það. Allavega, síðan spurning, hvað á þessu varðhundasafni? Öll málgögn sem geta nýst til rannsókna eða þróunar má hýsa hjá Clarín og það getur henni hver sem við erum með einhver gögn á áhaldi sem hjá okkur eða upp í hillu sem að þið viti ekki hvað að gera við og halda einhver annar geti notað eða þá að þið viljið nota þau og vilja geta vísað til þeirra þá getið þið búið þau og settið þannig upp. Og það er hægt að setja ákveðin notkunarlega á gögnin, það getur opin eða lokuð og það er þarna langur listi við mismunandi leyfi og svo er þetta skilgreina sitt eigið líka. Og með því að gera þetta þá bæði hjálpar það til að tryggja gæði gagnanna, þess að þeir eru svolítið þvinguð til að búa með þau þannig að það sé í lagi, geti fengið aðstöðu þess, en líka sýnilega þeirra ef það við komum svo framfæri. Og nú eru svo sagt 353 pakkar hýstir þarna á varðhundasvæði Clarín. Opna þetta núna. Það er svona support þetta að byrja með gefur. Þetta er sætt. Ok, hérna sjáum við nýjasta pakkan. Það eru barnarættirnar sem hann var að tala áðan. Það er einhvers veginn þau eru búin að ganga frá þessu og hlaða þessu þarna upp. Já, grammatek. Þetta með einhverju skilgreindu leyfi. Við getum skoðað líka, það er eitthvað hérna í subject. Þetta þarf náttúrulega að stafa betur sko, eins og það er lítið og stórt ekki það sama sko. Hérna er eitthvað sem heitir Anaphoric Resolution, það er eitthvað mæling á því í þessu gagnasafni og það er hugsa það hvað er til svona anaphoric úrlausnir á þarna íslensku. Hérna er skák, hvað ætli það sé. Það er íþrótta, það er svona einhver íþróttapakki íþróttir. Já, 3 metrar, já ég er alveg til. Og það er meðal hans skák í því. Og svo framvegis, svo er þetta að finna hérna daglegt mál. Þetta eru, hér er til dæmis korpus. Það sjá þetta við lýsingarnir í út. Nákvæmlega hvað eru setningaföldin, orðaföldin, framvegis. Þetta er sagt uppskriftir af íslensku máli eftir Helga Halldórsson frá árinu 73-86. Sigurður Helgadóttir, dóttir hans, hún gekk frá þessu, setti það inn þegar hún var í vandræðum og hann með hilgi á sér, hvað ég gerum við þetta. Ég get búið þetta þannig að einhver aðri geti notað þetta og skoða þetta. Þannig að það er kannski ágætt enni, fletta á það. Og svona lokum þá kannski þannig að það Clarín gerir samt fleira heldur en bara sinna þessum gögnum. Það styður alls konar samvinnu, það er sameiginlega rannsóknarverkefni, svona flagship projects, það er eitt í gangi einu og við höfum tekið þátt í 2 þeirra. Eitt parlament sem gekk út á að staðla það hvernig búið svona þinggögn eða þingræður og þingskjöl í korpus og fólk geti leitað í því og unnið með það og borið það saman á milli tungumála líka.
nú er í gangi annað sem heitir Pressmynd sem gengur út á að skoða eða sem að búa til einhvers konar svona sambærilegt verkefni fyrir dagblöð frá því í kringum 1900. Svo eru þekkingarsetur, þau eru fjölmörg, þetta er nú bara eitthvað sem ég tíndi til. Það er þekkingarsetur einstök tungumál, á Íslandi er klarinn þekkingarsetur íslensku sem að fólk getur leitað til, allir sem eru meðlimir í klarinn og tengjast því geta leitað hingað og fengið upplýsingar. Svo eru þekkingarsetur málgögn sem ekki er textist, tal eða táknmál, hvernig á ég að vinna með þetta, hvernig á ég að búa við það. Svo einhver alls konar sérsvið, tungumálnám, málsög og þróun og svo framvegis. Tegundir gagna, orðabókagögn, orðanet, íðorðabankar, hvað ég gera þetta, hvernig ég vinna með þetta, hverju nýtist það, einhverju sem hafa unnið við svona og eru sérfræðingar í þessu og svo framvegis. Stór mállíkön, það er sérstakt þekkingarsetur Stór mállíkön sem var stofnað fyrir rúmlega ári síðan sem er mjög virkt núna, mjög virkir hérna í því og svo lögfræði og siðferði við svona gagnaverslu og það er líka verið mjög þarna þeir hafa verið að skrifa þeir sem eru þar og skoða stöðuna sérstaklega í sambandi við evrópska löggjöf og þarna birtingu gagna. Það eru vinnuhópar mælingar og getur málíkana á einstökum tungumálum, ekki á ensku því að það er veltað fyrir sér hvernig á ég að mæla getu málíkana á íslensku eða á slóvakísku og framvegis. Svo eru ráðstefnur, þetta árlega ráðstefna, það eru námskeið. Í næstu viku til dæmis kennarar á HR að fara á Clarín námskeið það hvernig á að nota Clarín í kennslu. Og ferðastyrkir, það er hægt að sækja styrk til að heimsækja aðra Clarín-miðstöð og þarna ef það er eitthvað sem maður er að rannsaka eða skoða sem að tengist því sem maður er að gera, þá er það sækja styrk til þess. Þeir hafa ekki verið mjög vel nýttir í þetta, enginn héðan hafi nokkuð sótt svoleiðis styrk, en það er hægt að sækja að fara í viku eða 10 daga og þannig að maður sér svona listan við ferðina þá er fólk svolítið að heimsækja háskólann á Tenerife. Það er greinilega eitthvað í gangi þar. En þannig að ég sé látið þetta dögapar hér eða spurningar og náttúrulega í lokin svona í ljósi þessa tengingar við svona sögulega fórnarmið þannig að stafræni hljóðustamenn að ganga þess að minnst. En einhverjum spurningar eða athugasemdir? Það er bara takk fyrir það fyrst, sko. Og þessar hugrenningar við verka stíktina. Já. Mér langar þess að spyrja þér út í varanlegu umkenni. Þannig að þeir eru fyrir rannsóknargögnin, hvort þeir eru fyrir höfunda eða fólki sem leggur inn. Hvað átt við með varanlegu umkenni. Og þú sé líka að þú ert eins og þú með Ármannsson Árni, ekki Árni Ármannsson, þú er búið á enska vísu. Og svo veldi ég fyrir þú varst með þetta virtual vefsíðuna. Virtual language observatory, já. Hvaða staðlega nota með það fyrir lýsigögnin sem er virt á þeirri síðu? Sko lýsigögnin eru, svona grunnlýsigögnin eru þessi hér sem að birtast hérna og þetta er bara vegna þess að við erum að nota sama tæki og þetta er staðlað með við aðra og annars staðar tíðkast þess að setja nafn á undan. Við gætum náttúrulega að breyta svo og byrta þetta öðruvísi hér sko, en við höfum bara notað þetta sama tæki. Það er eitthvað verið að uppfæra það, ég veit ekki hvort það sé boðið að breyta þessu í nýju færslum sem á að koma hérna í maí, þannig að það er miklu svona lífbrara umhverfi. Þetta auðkenni er sem sagt svona handl hérna sem að ég veit nú Eiríkur veit kannski betur en það hvernig það er skilgreint, ég veit það ekki. En það er já, hann Samúel sem er svona líka starfsmaður Clarín, hann sér að útluta þessu og þetta er samkvæmt einhverju kerfi sem við erum inn í og svo er einhver svona server sem vísar bara já, þetta er ekki dói, ég þekki ekki. En er þetta sko varanlega umkenni, það er fyrir rannsóknargagn? Það er fyrir gagnið. Ekki fyrir einstakling? Nei, það er ekki fyrir hana Sigurður? Nei, hún getur bara notað Orkid eða eitthvað svona sko. Er skráminn Orkid þarna inn eða? Nei, ég veit ekki hvort sé búið að gera það sko, en þarna, ég man það ekki, en fólk skráða bara nafnið, ég er bara skráða nafnið mitt sko. Það tók ég eftir því að ég hef snúðið við, þannig að ég heiti líka þarna, nafnið öfugt og öfugt það sko.
ég er svolítið áhugamanneskja sko svona landsauðkenni á Íslandinga, þannig þessum ekki svona að spyrja þetta sko. Já, þetta gengur bara út á að kenna gögnin, þannig að þú getur raunni og það sem fólk gerir og svolítið ætlast að fólk gerir líka ef þú ert að nota, til dæmis þetta þarna, ef þú skrifar einhverja grein og notar þarna, þá allt sem þú vísir í það í heimilskrá og hér bara svona á vísununa lítið út. Þú getur tekið út BibTeX eða eitthvað og bara afritað og með tech. Og svo sem sagt í rauninni lýsing hvað þetta. Þú veist, ef þetta er korpus þá er ákveðin svona skilgreining á stærð. Svo tungumálin, það lýsing, við erum alltaf með enska og íslenska. Lýsingu hvort tveggja til þess að náttúrulega íslenska fyrir Íslendingana en líka til þess að hún eitthvað geti mátt sig. Fylgir þetta tiltekna staðli og þá hvaða staðli þessi? Já, sko nú verð ég að viðurkenna, ég þekki ekki hvað það heitir en ég gerir fastlega ráð fyrir því að þetta sé einhver stað því að þetta eru rosalega upptekinn af stöðunum. En ég veit ekki hvað það heitir sko. En þetta er svona með þessum sama hætti skrá allir þetta í hinum klarinn miðstöðunum og það er rauninni þessi gögn sem við síðan lesið. Þetta er hlerað bara þannig að ef eitthvað breytist þá fer það beint inn í þetta Virtual Language Observatory, færst þetta í einn svona dag. Þannig að það fylgist með þessu og þá er þetta fer inn í kerfið og byrjast svona því. Og kannski nefna líka að gagnísir þetta líka ákveð það til þess að vista rannsóknargögn og fá svona fast kenni. Og það fyrir rannsóknargögn sem er ekki málgögn. Kannski eftir að fá þig með fyrir að kynna betur svona gagnavörslu við vísindarannsóknir. Það er gagnísir fyrir ákveðna tegund og klarið er frábæra fyrir aðra tegund. Já, og ég held sko náttúrulega ef þú ert ekki með málgögn þá eiga kannski ekki heima þarna eða málgögn með gögn tengjast málið. Þetta er náttúrulega upptökur og það eru myndir ef það er texti á myndunum og svo frá þess. En þarna kostur við þetta er að þetta er náttúrulega gert leitabært út alltaf. Hversu mikið svo sem fólk einhvers staðar á Portúgal einhvers staðar ráða á íslensku máli, eða daglegu máli sko. Þá getur alltaf að fundið það þarna og ef það er að nota þetta kerfi. Því þetta kannski ekki að leita gagnis, ég veit ekki hvort þessi að tengjast öðrum svona viðlaðurinn kannski. Kannski ekki einn sko, en það er allavega svona heldur hugmyndin, það er svona samstarf á Norðurlöndum til dæmis þannig gagnagrunum. En ég held að við þurfum að nefna að segja eitthvað. Já, það er einhvern veginn spurning við athugasemd. Ok, þá bara þakka þér kærlega fyrir. Og þá ætlar Katrín Lísa að koma og tala vélrænan lestur handrita sem þá svona kannski sýnir okkur aðeins notkun allra þessara tækni sem höfum verið að heyra við að leysa þá eins og að gera texta í handritum eins og þetta leitarbæra og öðru sem bara þarf að horfa á það svona hugum. Já, þetta er ekki Það eru þannig að ég ætla að poppa upp hérna og bara yngur á þannig presentation mode á Nei, eins og það er filma. Já. Þú veist að draga gluggann. Jú, ég var búin að gera það. Hann er góð, hann kom hann sem Jú, það er. Sko, við hjá MSvæll höfum lengi notað fyrir textalistur, við erum kannski að stjala, en sjálfveikulega svo sögulegum handritum ekki eins vanhúma. En þessi tækni er eitt af okkar helstu áhersluatriðum til framtíðar. Undanfarin ár hef ég unnið að notkun, gerð og greiningu á líkunum fyrir íslensk miðdatahandrit með það að markmiði að gera tæknina að raunhæfu tóni fyrir okkar hjá Íslandi. Ég ætla ekki að tala hérna alltaf mikið, en ég ætla fyrst að greina frá reynslu minni af viðmiðatilraunum á nýju líkani sem getur hjálpað okkar að þróa nýja líkan, svo kynnaverkefni og fræðslumiðstöðvar sem við skiptum hér við miðstöðina og loks
opna opinberlega app sem við búum til. Vera textalistar, handwritten text recognition eða HDR, eins og ég mun kalla það hér tegund gerðigerðar. Hún sérstaklega þjálfuð til að lesa bókstafi og breyta miklu magni skjala í tökulæsilegan texta með einu smelli. Tæknin á sér víðtæka notkunarmöguleika. Hún nýtur stofnunum við stafræna miðlun efnis sem síðan má nota til merkingar og útgáfu. Hún hjálpar rannsakendum að vinna miklu magni gagna á skömmum tíma og hún einnig aðgengileg almenningi. En í stuttu máli snýst þetta allt finnanleika, aðgengi og mælanleika. Það er mikilvægt að hafa í huga að þetta byggir á deep learning fremur en skapalega learning. Sérlega líka það fyrst að læra hvernig stafirnir líta út. Til þess einangra gervigreindin stafinn og settur hann í miðjuna eins og má sjá á nýjunni sem ég teiknaði. Næsta stafnum skipt niður í línu og dálka og þá les gervigreindin og lágrættu liðurnar ásamt gatnamótum þeirra til að ábæta útlínur og þjappa gögnunum enn frekar saman. Næsta skref svokallað bidirectional long short-term memory. Líka við les textaræði jafnt áframt sem afturbak til að skilja samhengið út frá stöfnum sem koma á undan og á eftir. Og að lokum gefur gervigreindin mögulegum stöfnum líkindastíg. Niðurstaðan sá stafur sem gefur hæstu líkindin og í þessu tilfelli þetta tala 9. Ýmsir vettgangar og bókbúnaður eru í boði fyrir Esja. Einn af þeim fremstu transkribus sem ég hef mikið notað. Það hægt að nýta tilbúin líkun en einnig hægt að þjálfa eigin líkun frá grunni. Líkun fyrir íslensku eru enn á skortum skammti eins og eru aðeins 5 opinber líkun fyrir íslensku á transkribus og hafa þau öll verið þjálfuð hér á landi að finnum okkar á Árnastofnun og Þjóðskjalasafni. Einnig mikilvægt að hafa það í huga að öll þessi líkun hér eru áætluð fyrir skjöl frá 17. öld eða síðar. En líkun fyrir miðæra handrit vantar enn. En þetta fer vonandi allt að breytast. Elisíri, meistarinn í íslenskum miðaldafræðum, hjá mér þjálfaði 2 ný HDR-líkun fyrir íslenskt handrit frá 13. öld. Til þess notaði hún handritið AM 519 af Cato, sem geymir Alexandersögu. Handritið hentar enga vel til líkangerðar. Það í afar góðu ástandi með fáar spásugreinar, skreytingar eða viðbætur og hefur nægan síðufjölda. Ellis notaði það bíl 70 blaðsíður til þjálfuna og spurðist við rafræna útgáfu af Minota sem long truth. Líkunin 2 eru vel þjálfuð. Faksimile líkanið með stafavilla undir 7%. Diplomatiska líkanið stendur enn betur með rúmlega 5% litur. En þessi hlutfall eitt og sér gefur okkur aðeins meðaltal á samhengis hvað gengur vel og hvað gengur illa. Þannig að til þess að fá raunhæft mat á frammistöðunni greinir við ground truth samhliða texta sem modelið las til að fá nákvæma sundurliðum á villum á hverri blaðsíðu. Og hér sjáum við niðurstöðurnar eins og sjáum á yfir flestu síður bara allir læg. En hér fyrir ofanlínuna, og ég meina þessi hér, réttalínan. Það eru nokkrar síður sem fara yfir 5% af markið. Þetta sýnir okkur að síðurnar eru ósamkvæmar og við viljum vita hvað vandinn lægir. Þannig að við skulum ekki aðeins skemmtjárskynni og bleiki eða miðgæði, heldur viljum við líka rýna í hvaða stafir það væri nákvæmlega sem fellur bort, bættust við eða vilstuðust.
Og í þeim tilgangi skrifum við Python script sem býr til samanburð á réttum texta og sjálfvirkum lestri hlið. Kannski sýnt ykkur það. Ja, það afar langsamt start. Þið getur kannski séð þetta hér. Þessi skrift auðkenni eða deletions með rauðum lit, skiptastafi eða substitutions með grænum lit og innskot eða insertions með bláum lit. Ég get sýnt ykkur sem sagt dæmissettir, kannski öll, en ég skal það ekki ítalega kannski öll áhuga vistu atriðin hér. Þannig að hverja eru helstu niðurstöður okkar? Af tæplega 250.000 lesnum stöðum voru það bil 10.000 talsins. Flestar bylturnar reynast vera innskot sem svolítið jákvætt, þar sem það gefur til kynna að líkanið sé ekki að hallusinera, heldur stafi eins og það til ætlast. Hvað varðar substitutions þá líkanið í vandræðum með sömu stafi og handritafræðingar þurfa líkanið, til dæmis stafi sem skrifað í læginu. Þegar við skoðum tölfræði fyrir villur sést að helstu vandamálin liggja í eftirfarandi stöðum. Og það eru til dæmis stafi með langa uppstafi, til dæmis hérna I, L og S. Stafir sem eru upprunalega að neðan með láréttum efri hluta líkt og C og T. Afgreining á milli V og vend. Og þannig að við mælum almennt með því að setja sér fram ritstjórnarreglur sem sýna sveigjanlega gagnvart stafmyndum sem hafa ekki afgerandi málfræðilega þýðingur. En það sem veldur okkur enn frekar erfiðleikum með greining á stöðum með áherslumerkjum eða lykkjum sem eru mjög minnilegtegerð, sem sagt hér áið hér og allt og líka svona lykkja. Það svolítið erfitt að lesa. Því að líkanið tólkar þetta gjarnan sem truflun í bakgrunni og því erfitt með að læra að þetta séu hlutar af topningu. Og hérna tel ég að hægt væri að bæta þetta með því að þjóna mállíkan samhliða sem getur tekið upplýstar í ákvarðanir svipaða stafi með því að læra íslensk orðaformynstur. Transkripts býður upp á þennan möguleika þjálfun, en ég held að ellers hafi ekki nýtt þetta í sínu líkani sem komið þegar við teljum að þetta gæti bætt árangurinn til muna. Eyður eru langstærsta vandamálið við líkanið og það má rekja til tveggja meginþáttar. Í fyrsta lagi eru íslensk handrit vel þekkt fyrir að vera skórin, hérna nálægt spássynum. Þetta virðist valda líkaninu erfiðleikum ef beturskýr bakgrunnsins eru oft mikil miðað við skinnið. Þetta verður til þess að líkanið hreinlega sleppi línum sem eru nálægt jörðunum. Og hér svo við dæmi þetta. Það sem líkanið sleppti nánast öllum stöðum í fyrstu tveimur línunum. Sýnt með rauðum lit. En þegar við stækkuðum jarðin á myndinni náði líkanið að greina texta eins og venjulega eða næstum því. Þetta átíð sér stað, kannski sýnt ykkur það, mjög oft. Já, kannski að sína hér. Við sér það alltaf fyrsta línan. Samtals voru þetta 60 eða meira en 60 blaðsíður. Með því að
breyta bakgrunninum tókst okkar fækka eyðunum 6.000 villur. Þannig það var svolítið mikið. Hitt vandamálið lýtur að fituskerum á milli bleks og skins, ekkert líkandi viðkvæðin efnið þeim það að vinna með. Sumar síður dökkar, leikast eitt eða það verður gegnum skinni. Almennt séð voru fituskerum svo eins mikið vandamál ekki eins mikið vandamál áttum von á okkar ráðlegginni samt sem áður að gefa sér góðan tíma í undirbúningin. Það þýðir að ef þau krefur ætti að stækka jarðar og vandamálina við að samstilla spæði og hlýnu og polygons sem hægt að gera í transkribus. Hægt að svo. Þessi hér. Jafnvel þótt það taki svolítið langan tíma. En nú vaknar sú spurning, hver stefni ESVA þetta? Hvernig hún þróast og getur skapandi gerðigrein komið í stað hefðbundinna verkfæra. Og ég hef gert nokkrar tilraunir með mismunandi mállíkun, en þetta var í gærkvöldi, þannig að það ekki eins mikið Ég var hlaða upp einu blaði og samanhandlaði af Alexanders sögu og bað gerðigreinina einfaldlega provide me with a diplomatic transcription of the attached image. Ég gaf henni engar frekari upplýsingar samhengið, ekki neitt, en svo þetta ChatGPT-5 sem svaraði a full diplomatic transcription of this page can't be done reliably from this image alone. The resolution and contrast aren't sufficient to consistently distinguish key letter forms. Hún reyndi þó að gefa dæmi nokkrar línur. Það voru algjör uppspuni og áttu ekkert við síðuna, en það sem áhugavert að hún í raun og veru ráðlagði mér í framhaldinu að nota transkribus til að lesa texta. Gemini stóð sitt best. Bæði fast model og thinking model settu meira að segja nákvæmlega hvaða texti og hvaða handrit var á myndinni. Uppskriftin var ekki alslæm en niðurstaðan virtist gríðarlega hvernig ég spurði og hún því nokkuð óábyrgð. Að minnsta kosti hingað til. Þannig að skapandi gerðigrein geti tekið framkvæmum, en hún ekki enn tilbúin til að lesa myndið og þjálfuð í sjálflíku á horfni. Sko, hvað döfni hjá MSVL á næstunni? Við búum til og bjóðum upp á innviði. Við eigum mikið magn af transkribus inneignum. Það næstum því 300.000 einingar eftir okkur. Sem allir sem tengja geta sótt að nota, þannig að eftir viljið þjálfa líkum biogest. Við viljum einnig áherslu á að þjálfa þjálfara og notendur á vinnustofum, auk þess sem við skipuleggjum fyrsta vetrarskólann eða ætlum að gera þetta í ESVA fyrir Íslands handrið hérna seinna í ár. Í tengstum við það munum við útbúa líkun fyrir 15. og 16. öld á 16. aldar íslensku, auk þess að gefa út líkunin hennar Alice og nýtt líkan sem við viljum þjálfa núna í sumar með styrk á nýsköpunarsjóði námsmanna. Ég vil einnig halda áfram rannsóknum á því hvernig megi bæta líkunin í samstarfi við alþjóðlega tengslanefnd SCOOP og Source Groups of the Past. Að lokum munum við halda áfram að þróa og bæta aðferðir og tól sem uppbyggja textalistur, svo sem Ceratosaurus, Man.is og nýjasta tólið okkur sem heitir Translucent, sem ég þróaði í samstarfi við Martin Roczek. Hann komst mér við ekki hingað í dag til að útskýra betur hvernig þetta virkar og ég veit þetta ekki alveg sko. En það mér sönn ánægja að opna beta-appið þér og við langar að sýna ykkur helstu eiginleika þess. Ef ég geta þarna mús. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121,
som sagt apis. Apis notagerigreint til að taka myndi af báðum hliðum blaðsins, recto og verso, og keirir það í gegnum ferli sem áætlar hversu mikið bleikir stígur í gegn og dreifir það frá. Og niðurstaðan er fáanleg í grátónum eða í liti þar sem upprunalegum litum er haldið en birtustigið er rensað. Kannski sýnt þetta aðeins hér, en ég skal sýna þetta betur á því. Í appinu hleypum upp báðum hliðum blaðsins. Við getum stillt ýmsum hlutum, séð niðurstöðuna í rauntíma, bæði lit og grátónum, og það er einnig hægt að samstilla báðar hliðarnar nákvæmlega. Og það tekur bara smá tíma að finna stillingar, en niðurstöður geta verið alveg geggjað. Það er sem sagt eitt sem við reyndum að rensa. Þannig að kannski reynd að sýna þetta eins og þetta virkar. Þannig við pröfum inn í Open Editor. Og svo nota þessi hér. Og svo sjáum við að þetta gerist bara strax. Sem sagt. Við getum skoðað þetta hér, það er hægt að breyta alls konar. Ja, ups. Það er super mikið sem við ætlum að gera. Svona litur. Það er líka hægt að setja grayscale og skoða. Og ef við ætlum að hlaða upp recto og verso blaðsíða. Já. Svo er líka hægt hérna með alignment. Altså, bara hérna. Ég vil að sjá hér. Já. Sér hér eitthvað ég. En það er að minnst að það hægt að reyna að þetta saman og svo hægt að exportera og nota þetta til þess að gera þetta í gegn, kannski í bussi eða svona hluti. Já, þannig að ef þið hafið einhverju spurningar eða óskir varðandi framfærdíkana, ekki gerði það saman við mig eða Hanna Ellis, sem þjálfaði transkriptionslíkunin og mun halda áfram að þjálfa líkun, eða mann sem var í tekníku tólum sem ég notaði með greininguna og ég held að það sé allt við. Ok, kæra þakir. Þetta sýnir hvað er hægt að gera þegar maður heldur áfram á þessari þróun. Spurningar? Athugasemdir? Þannig að þú ert bjartsýn á möguleika þess að þessi nota tól eins og Transkripus á íslenskt miðaldahandrit, þannig að þú raunverulega spari tíma og að þetta er svona það sem maður heyrir stundum þegar maður er að tala að já, við erum að þróa okkur mótið til að gera svona já, en það maður ekki að leiðrétta svo mikið að það endar með því að maður heyrir bara einhvern tíma í að leiðrétta og að skrifa það bara upp. Þannig að erum við að leiðrétta þannig að þetta verður raunverulega miklu effektífara. Já, einhvern tíma, já. Já. Töfum sem sagt að þjálfa líka fyrst að málið er að við þurfum að hafa það ground truth til þess. Og það er alls konar til að meina það, en það er ekki nóg. Þannig að, já, vonandi einhvern tíma. Við langar líka að gera svona benchmarking einhvern tíma til að skoða hvað er best í skriftórium eða Transkripus eða hvað. Líka Gemini kannski, sem var til, ekki mótið því. En það er eitthvað sem ég langar að gera núna í sumar.
En allavega, þetta svona áhersluatriði hjá okkur hérna, svona allavega næstu mánuðin og misserinn að þróa þessi líkön og módel og líka fyrir ljóslestur á svona texta sem er skrifaður með letri eða prentaður með letri sem ljóslestarforrit eru ekki búin að lesa. Þannig að þetta er svona mjög mikið á dagskrá hjá okkur og við höfum haldið áfram bæði með sumarskólum og þessi námskeið frá Transkribus. Það er á svona á döfunni. Svona heimskuleg spurning, en Transkribus, við getum notað á hvaða transkript sem eða það bundið við? Nei, ekki sem sagt. Einhver læknir getur skrifað ósveikla eitthvað. Þú getur notað Transkribus til þess að finna út í hvað hann skrifa. Já, það þarf ekki að þjálfa sérstaklega módel fyrir þennan ákveðna verkefni til þess að Transkribus geti gert það. Þegar við vorum að tala fyrir nokkrum árum síðan bara eins og hvort Transkribus geti lesið svona dálkaskrift, þá var það svo mikið vandamál, hann gæti alls ekki lesið dálkaskrift. Er hann eitthvað orðinn betri? Það er hægt að staða til líkum. Hérna í Transkribus, hvað er þetta? Quick Text Recognition. Það er hægt að browsa og við getum kannski notað þessi hér. Svo að það sé illa leysið. Já, það er opið. Þarf að stofna reikning sko og svo fæðu 50 peningar. Já, það er svoleiðis á mánuði. Já, ég veit það. Já. Þannig að það er svona fyrir stofnnotendur sem þarf að kaupa svona aðgangur sem við erum með. Þannig að núna ætlum við að fara að verða stofnnotendur. Þjóðskjalasafnið og Landsbókasafnið og fleiri ætla að fara að svona nota þetta miklu meira en verið hefur. Og þá duga 50 einingar á mánuði eftir. En fyrir einhverjum svona einstaklingar sem eru að prófa þetta, að þá er það. En er þá komin tími á að við leggjum á stað með klappana eða á bíla? Hvað segir við? Það sem þú ert með hérna svona þorska og svo leys. Það er alveg hægt að þjálfa það, en ég veit ekki hvað það sé tilbúin. Page info, please try. Kan vi skoða hér? Alls varmögg. Já, sem sagt, það er 24. En það eru aðeins 5 public models sem við getum notað. Og sem sagt, þetta er 17. öld, þessi er 18. öld, þessi 19. öld. Og þá er þetta hægt að nota það, en ef það lítur ekki út eins á training data hér, þá getur Transkribus ekki lesið. Þannig að það þarf að kenna því á það með. Svo náttúrulega hefur Katarzyna líka verið að vinna módel fyrir miðaldið íslensku, en þá er gegnum hérna Historyum og Kraken. Þannig að það er líka til, það er ekki inn í Transkribus, en þannig að það eru svona þessi 2 vettvangar aðalega allavega í Evrópu, Transkribus annars vegar og Historyum hins vegar sem væri að svona keppast þennan markað. Maður vill láta hér lesa handrit. Sem sagt, vonandi að þetta er einhvern tíma, en það tekur svolítið langan tíma til þess að búa til svona líka. Er þetta ok? Kannski bara komið tími til þess að ljúka dagskránni í dag og þakka kærlega fyrir okkur, þakka fyrir ykkur fyrir komin og við sjáumst að ári.